President of India tame private ponji aphan. Lason dak konte pin pen non tame Amarsing Tisso jongsi non haidet pen je Parliament along ke Hemprek aputhak alang. Lasi kachingki achethan, kachingvai sai pahai aputhak. Border asui ahoi alam aputhak. Interstate border alam, interdistrict border aputhak. Lahai dak kapachun kachingki achethan pen kapachunji aphansi. Pen Karbi Anglong atok ano jara sai angdeng tame isi isi pen kapachunji aphan. Rat aphan alam chak angdeng pen, flyover pen chenglok, school building pen chenglok, even alang mesen pen chenglok, PMGSY ahem, mesen kelongji avarsai pen chenglok, lapen ke mohen kaningje tang asai angdeng ha. Ration card alongsi pho scheme kedo. Isi pen ration card si pho scheme kedo. Ration card along dolo pulote sang kejoi avarsai dong. Lapen si kachelang aphan kan isi pen lakh pon tangka long. Lapen anpar ke ako free gas connection ta long. Ada ningje ko je Gupta ta. Lapen ke laso aphi abang ke ako insurance scheme ala tame laso ration card alongsi doiko. Lapen ke avarsai tame isi pen ration card alongsi. Lapen Orunodoi scheme. Ache ko wa. Aru kre ra pokya, patbom patbom ke mo, suri ni suri thom le tahai. Lahai avarsai tame ration card alongsi ang. Lasi Karbi Anglong Assam tame kapachunji aphansi central government, state government, Amit Shah kehai, Narendra Modi kehai, lapen ke song throk atum lapen ke Dima Hasao NLF atum pen ta kechethan pensi samji ta. Lasi Karbi Anglong si konsam dolo pulote kachingthur asai angdeng tame isi isi pen rat along kapele din Karbi Anglong ahin pen ate Bharatiya Janata Party ahin pen so kapoji pen ta. Ahem kachedam ke lo. Non ita official ke, gari tame, motor kachedam ke lo. Seta nang public meeting dam longle, election ke meeting dam longle, official akaman ke lagi asai ke. Sir.